Svo sett ég bara hildingurinn að fann ég hana fyrir að smetla á fullu og hún vissi ekki hvort hún væri að koma eða að fljúa. Já, segðu. Æ, heyrið þið sérna maður. Það fara að fá mér einna helsveitan tutta á gautunum. Skellti ég tuttabát fyrir mig og ég ætla að fá frölu líka. Samt ég alveg hann verður snöggur. Tuttin búinn, það bara suttið eftir. Heyrðu, það hljómar eins og plan. Skellti þessi gang. 1500 kall. Ekki frölu með þessu, já? Hvað er þessi?